Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Halo Sobat, berjumpa lagi di MSLB Channel Salam Damai, Salam Sejahtera Sang Khalifah ataupun Imam Mahdi tidak melakukan apa Masih banyak orang yang menganggap bahawa sosok manusia yang menyandang gelar sebagai Imam Mahdi ataupun Al-Mahdi adalah sosok manusia yang suka melakukan tapak di gua-gua ataupun di gunung-gunung. Mereka mengatakan bahawa sang Khalifah ataupun Imam Mahdi pasti melakukan tapak di gua-gua ataupun di gunung-gunung mengikuti juga Rasulullah SAW dulu saat berbulan-bulan di gua Hira. Mereka mengira. Bahawa Rasulullah SAW, saat berbulan-bulan di Gua Hira, melakukan tapa seperti apa yang dilakukan oleh orang-orang pada zaman sekarang ini. Mungkin mereka berfikir bahawa Rasulullah SAW dulu, saat berbulan-bulan di Gua Hira, melakukan tapa dengan diam dalam kesunyian seperti tapa yang dilakukan oleh orang-orang pada zaman sekarang ini mungkin mereka telah salah paham mengenai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulu saat berbulan-bulan di gua hira menurut sepengetahuan kami dan keyakinan kami bahawa dulu saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbulan-bulan di gua hira tidak melakukan tapa seperti apa yang dilakukan oleh orang-orang pada zaman sekarang ini. Tetapi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dulu saat berbulan-bulan di Gua Hira, yaitu bertirakat ataupun berzikir terus menerus. Karena itulah ibadah dan amalan yang sering dilakukan oleh Rasulullah sebelum turunnya perintah solat. Sosok sang khalifah ataupun Imam Mahdi pastilah mengikuti apa yang telah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti terus berzikir dan berzikir kepada Allah sehingga menjadi ahli zikir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulu mengajarkan tentang ma'rifat ataupun mengajarkan amalan rahasia hanya kepada para sahabat-sahabat terdekatnya saja. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak mengajarkan secara terang-terangan tentang amalan rahasia itu, karena khawatir akan banyak yang tidak bisa memahaminya. Makanya sampai sekarang ini amalan rahasia itu hanya sekelompok orang saja yang tetap menjalankannya, yaitu kelompok yang berada dalam garis silsilah-silsilah dari para penyambung Rasulullah Amalan itu dikatakan bersifat rahasia karena tidak semua umat Islam bisa mengetahuinya hanya orang-orang yang telah diberikan petunjuk oleh Allah yang bisa mengetahui amalan rahasia itu Dan yang menjalankan amalan rahasia itu adalah orang-orang yang berada dalam kelompok yang mengikuti sanad silsilah-silsilah dari para penyambung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika tidak mengikuti silsilah-silsilah keturunan ataupun ajaran dari para sahabatnya jangan harap bisa mengetahui amalan rahasia itu sebab mengikuti sanad keilmuan dari silsilah-silsilah turunan sahabatnya akan membuat amalan dan ilmu kita bisa tersambung sampai kepada Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin pasti ada yang bertanya, apa untungnya mengetahui amalan rahasia itu? Tentu saja amalan rahasia itu sangat banyak manfaatnya. Tidak mungkin sesuatu akan menjadi rahasia jika tidak ada manfaat dan kepentingannya. Di sini kami tidak perlu menjelaskan si detail mungkin tentang apa saja manfaat dan kepentingan dari amalan rahasia itu. Amalan rahasia itu tentu saja ada metodenya dan sesuai juga dengan tuntunan Al-Quran. Pada zaman Nabi dulu sangat berbeda dengan zaman sekarang ini. Pada zaman dulu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam saat berbulan-bulan di Gohira melakukan ibadah kepada Allah dengan terus berzikir. Kenapa harus di Gohira? Sedangkan di rumah juga bisa. Mungkin akan ada pertanyaan seperti itu juga. Zaman Nabi dulu keadaan tidak seaman seperti pada zaman sekarang ini. Jika bertirakat ataupun berzikir di rumah, Karena dulu Rasulullah SAW selalu diburu dan diincar oleh kaum Yahudi yang ingin membunuhnya, sehingga keberadaannya pun terancam oleh musuh-musuh Islam. Karena keberadaannya yang terancam, makanya Rasulullah SAW pergi ke Guahira, karena hanya di situ tempat yang paling aman untuk merenung dan menerima wahyu Rasulullah menerima wahyu pertamanya surat Al-Alaq ayat 1 sampai 5 Ini merupakan proses turunnya Al-Qur'an secara bertahap kepada Rasul Nabi Muhammad menerima wahyu saat proses merenung di Gua Hira pada usia 40 tahun tanggal 17 Ramadan 13 tahun sebelum Hijriah. Artinya, bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang menciptakan. Dia telah menciptakan manusia dari si gumpal darah. Bacalah, dan Tuhanmulah yang maha pemurah, yang mengajar manusia dengan perantaran kalam, dia mengajar kepada manusia apa yang tidak diketahuinya. Quran Surat Al-Alaq ayat 1 sampai 5. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbulan-bulan di Gua Hira terus mengamalkan sesuai ayat yang telah diterima olehnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus membaca yaitu menyebut terus nama Tuhan yaitu Allah, Allah, Allah. Nama Tuhan kita yang beragama Islam yang menciptakan segalanya iaitu Allah Subhanahu wa taala. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat berbulan-bulan di Gua Hira terus berzikir dengan menyebut nama Allah. Karena itulah mereka menganggap bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulu saat berbulan-bulan di Gua Hira hanya merenung seperti orang yang melakukan tapak. Padahal kenyataannya, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berbulan-bulan di Gohira merenung untuk menunggu turunnya wahyu. Setelah turunnya wahyu, barulah Rasulullah terus-menerus mengamalkan amalan jikir itu. Berbeda dengan zaman sekarang ini, banyak orang yang melakukan tapa karena hanya ingin mendapatkan ilmu dan kesaktian. Mereka melakukan tapa di gua-gua ataupun di gunung-gunung hanya ingin menjadi orang yang hebat, ingin memiliki ilmu yang tinggi. Sehingga mereka tidak bisa mengetahui sumber ilmu yang mereka peroleh dari hasil tapanya itu. Yang masuk ke dalam dirinya saat melakukan tapa, ilmunya datang dari Allah atau datangnya dari selain Allah? Seperti ilmu laduni, ilmu hikmah, ataupun ilmu kebatinan memang benar-benar ada. Tapi semua berasal dari Allah subhanahu wa ta'ala. Tetapi yang harus kalian ketahui juga bahawa bangsa jin juga bisa menipu daya manusia dengan membuat manusia menjadi hebat, memiliki ilmu kebal dan lain-lain. Karena memiliki ilmu dan kehebatan seperti itu Manusia bisa menjadi sombong dan congkak sehingga mereka menunjukkan kepada orang lain tentang kehebatannya dan tentang kesaktiannya. Orang-orang yang benar-benar telah dianugerahi oleh Allah dengan ilmu laduni, ilmu hikmah ataupun ilmu kebatinan tidak akan sombong dan congkak. Mereka tidak akan memamerkan kekuatan ataupun kelebihannya kepada orang lain kecuali dalam keadaan terpaksa. Mereka selalu menyembunyikan dirinya dan kelebihannya itu karena menghindari perbuatan ria dan takabur. Makanya orang-orang seperti itu sulit diketahui keberadaannya. Kebenaran yang sebenarnya bahawa sosok sang Khalifah ataupun Imam Mahdi tidak melakukan tapa di gua-gua ataupun di gunung-gunung. Karena beliau akan terus menjalankan tugas dan amanahnya sebagai halifah pemimpin bumi. Beliau akan terus menyampaikan amanah sebagaimana yang telah dijalankan oleh para silsila-silsila penyambung Rasulullah sebelumnya yang pernah juga menjadi halifah Allah pada zaman-zamannya terdahulu. Oke okay, sobat, mungkin ini saja yang bisa saya sampaikan. Lebih dan kurangnya saya mohon maaf. Semoga informasi ini bermanfaat. Terima kasih. Wallahu alam bisawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam MSLB Channel.